Croeso mawr iawn i chi ato ni yma i gystadlu'r gwartheg godro, a fel y gwelwch chi, mae yna dair Heffer jersey o'n blaenau ni ar hyn o bryd, a mae rhain yn heffrod sydd wedi lloia ac yn llawn llath, a Cheryl Thomas a Charles George yma yn gwmni fi o hyd. Mae rhain yn dair Heffer nes iawn yn dyn nhw, Cheryl. Odyn, maen nhw yn correct iawn de. Mae James Evans ar y blaen fyna nawr. A fe sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd wedi tynnu fewn i'r safle cyntaf ar hyn o bryd, James Evans. Beth yw hanes James te, Cheryl? Mae James yn gwerthu i cwmni Mole Valley Feed Solutions, a mae herd fechan o jerseys y fe wedyn Meidrim a Future Dreams. A war y teg wedi dod â lot o wartheg i'r sioe eleni ac maen nhw'n edrych yn dda yn dyn nhw, Charles. Mae'n edrych ffantastig, war y teg i fe. Mae pob uwch yn edrych ffantastig. Mae mor lleithog, a mae nhw'n cerdded mor dda hefyd. Ac un peth sonius am yn gynharach, ac ni'n gweld yn y llun yma nawr, yn sôn am y gwythiennau'r Vaynation wedys ti fe ar y gader ar y pwrs yma. Mae yna wythiennau yn amlwg iawn yna, yn does? Mae hwnna'n arwydd da felly, Charles? Oes, ie. Yn sicr, mae'n arwydd dda, ie. Mae'n Vaynation's ffantastig fyna. Mae'n dangos bod yn gallu godro bod yn buwch lleithog iawn. Gwrth gwrs y wythien fawr a hefyd yn dyfe, Cheryl, sydd yn cario'r gwad nôl o dan y bola. Mae hwnna mor bwysig hefyd, yw e, yn y gwerthau godro yma? Odi, a maen nhw'n cael eu clipo wedyn yn agos wedyn ar gyfer y sioiau, so maen nhw'n dangos lan yn fwy amlwg wedyn ar gyfer y sioiau de. O, mae yna dair Heffer arbennig fan hyn, war y teg. A'r beirniad wedi wneud i waith, felly ar garden goch wedi mynd i James Evans. Llongyfchiadau mor iawn iddo fe. Diolch i chi'ch dau am y tro. Diolch.